¿Filmás algo? ¿Querés filmar? ¿Me filmás con los chicos? Dale, dale, dale. Ya está filmando ahí. Filmando joya. Increíble. Yo te decía, Mati, vos no me dabas bola. ¿Querés ver algo como flasheás? ¿Qué cuentan acá? Mirá, mirá, mirá. ¡Oh! ¿Vos sabés cómo prende? ¿Sabés no prende? Filmá acá, filmá acá. Mirá la cara, boludo, mirá la cara. ¿Qué tanto? ¿Te parece que está apagado eso? Ay, no lo puedo creer, boludo. Ustedes no saben nada de la vida todavía, boludo. A ver, ahí le falta. Y bailen como así, ¿eh? Bailen como así. ¡Saltala, saltala, saltala, sapo! ¡Saltala, sapo! ¡Saltala, Yo sapo! se la salté, que haya sangre joven que lo haga. ¿Viste? Dale, ¿quién lo salta? No, yo ya la pasé por eso. ¡Oh! ¡Ah, hay un barro ahí! Yo no desafío más, boludo. No desafío más. No se lastimen, por favor. No puede ser, boludo. ¿Viste la superchoza que hicimos con Pedro? Allá. Sí, la vi. Es una mierda, si yo estuve como 3 días. No, que te dije en la mesa de ping-pong. Una mesa de ping-pong, una cama entablada. ¡Feliz año, Tute! Che, como que la flasheé un toque acá, boludo. Salen como cosas así para arriba, mirá. Ey, Martín. ¿Qué? Qué huevo, amigo. ¿Y papá? ¿Qué onda? Ya estaba cortado, boludo. Se hace 1000 años.